Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Аԥсни уи анҭыҵи имҩаԥысуа ахҭыс хадақәа шәзеиҭарҳәоит ажәабжьқәа рредакциа ажурналистцәа, сара уи амҩаԥгаҩ Фатима Џьапуаԥҳа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Аҳҭнықалақь Аҟәа ахақәиҭтәра 30 шықәса аҵра азгәарҭоит ҳтәыла раион цыԥхьаӡа. Аиааира аагара зхы ақәызҵаз Аԥсны афырхаҵа Беслан Гонџьуа ихцәажәеит аҵара ахьиҵоз икласстә уадаҿы. Аҳәынҭқарра аҳазылхратә еилакы аусзуҩцәа ирыдиныҳәалеит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа. Аиашара аиааира агеит, ҳаззықәԥоз ҳҵеицәа рыԥсы зқәырҵаз ахақәиҭра ҳахаанхеит. Абас еибаргәырӷьо еидныҳәалон Аԥсны жәлар ари амш аҽны цәыббра 27 рзы. 12 мшы ицоз Аҟәа ахақәиҭтәразы аоперациа хыркәшахеит. Сентиабр 27 ашьыбжьон аҳҭнықалақь Аҟәа ишьҭыхын аԥсуа ҳәынҭқарратә бираҟ. Иааихымсыӷьуа акыраамҭа ахысыбжьқәа гон, ахысыбжьқәа раҳауан егьырҭ араионқәагьы, зегьы еилыркаауан агәырӷьара ишатәыз, 413 мшы ицоз аибашьра ахыркәшарахь ишнеиуаз, еиҳау гәырӷьара ҳҭоурых аҿы иҟамлацызт. 30 шықәса раԥхьа ҳтәыла арбџьармчқәа рҿаԥхьа иқәдыргылаз ахықәкы нарыгӡеит. Қырҭтәылатәи аҳәынҭқарратә совет анапхгареи рнапаҵаҟа иҟаз архәҭақәеи анагӡара ргәы иҭамызт 1992 шықәса сентиабртәи, анаҩс 1993 шықәса ииультәи аиқәшаҳаҭрақәа. Урҭ аиқәшаҳаҭрақәа рыҟны ишазгәаҭаз ала, ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа рырбџьармчқәа Аԥснынтәи иқәыргараны иҟан. 1993 шықәса сентиабр 16 рзы Мрагыларатәи афронт аԥсуа еибашьцәа рырхәҭақәа Тҟәарчали Очамчыра араион ақыҭақәеи аблокада ралгаразы ажәыларақәа ирылагеит. Убри аамҭазы Гәымсҭатәи афронт арбџьармчқәа аӡы ирны зымҽхак ҭбааз ажәыларахь ииасит. Қырҭтәылатәи анапхгара ҩаԥхьа рҽазыршәеит аибашьра аанкыларазы адунеи аҳәынҭқаррақәа рнапхгаҩцәа рышҟа ааԥхьарақәа рыҟаҵара. Аха Аԥснытәи арбџьармчқәа аҩ-ганк рыла Аҟәа ахақәиҭтәразы ржәыларақәа есааира рымҽхак аҽарҭбаауан. Аԥсуа еибашьцәа ицҟьашәҟьа иқәырҵеит Қырҭтәылатәи аҩбатәи арратә корпус. Ампыҵахалаҩцәа ршьамхы рҽадыргон шьхалеи мшынлеи. Урҭ ирышьҭалан ицон Аԥсны ианақәлоз, шәҭыла ирԥылоз аԥсуа жәлар рыԥсадгьыл аҿы аԥшәмара аанызкыларц иаҿыз аҭыԥантәи ақырҭцәагьы. Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, ишәыдаҳныҳәалоит Аҟәа ахақәиҭтәра амш. Хашҭра рықәӡам зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз аҵеицәа фырхацәа. Сентиабр 16, 1993 шықәса ашьыбжьон аԥсуаа мраҭашәарахьтәи афронт ала излагаз ажәылара алогикатә нҵәамҭахь инеиуан. Ҳаибашьцәа мраҭашәареи мрагылареи иаадырԥшуаз агәымшәареи афырхаҵареи рҿаԥхьа рышьҭахьҟа ихьамҵыр амуит, шықәсык инеиҳаны Аԥсны абжеиҳарак зымпыҵахалан итәаз ақырҭқәа. Гәымсҭатәи афронт ала ижәылоз ҳаибашьцәа Аҟәа араион ақыҭақәа рхы иақәиҭтәны, аҳҭнықалақь агәы рҽазааигәартәуан. Сентиабр 27 аҽны дара аҳәынҭқарра аиҳабыра рхыбра иакәшеит, аха уаҟа иҩназ Қырҭтәыла напхгара рхаҭарнакцәа аҩныҵра рзымгәаӷьит. Убри аан ахыбра аҟнытә аснаиперцәа ҳаибашьцәа ҭадырхон, анаҩс иӡбан аиҳабыра рхыбра ахымцажәҵара. Сара аибашьра ахьынӡаҟоу ссолдатуп, сгенералӡам. Абарҭ сҩызцәа роуп. Уи ишԥаанаго, араҟа ҳангылома, наҟ иҵегь? Оо, Аԥсны ҳахьҭахьтәхзар. Иангәырынӡа ҳамцаӡои? Абас аҩызцәа сымазар, абри еиԥш, командирцәа абарҭ реиԥш. Ари даҳшәырдыруеит, ҳаздырӡом. Ари са сҩыза иоуп. Арӡынба Бака. Абарҭ аҷкәынцәа, абас ҟазҵаз, абас еибашьыз, Аԥсны рыхьӡ рҳәаратәы ҟаҳҵо. Аԥсны аҳҭнықалақь ахы ианақәиҭ ртәы адырҩаҽны, сентиабр 28, 1993 шықәса рзы Гәымсҭатәи афронт аибашьцәа амҩа иқәлеит ареспублика мраҭашәарахьтәи араионқәа рышҟа. Даур Инаԥшьба, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәа ахақәиҭтәра амш аҽны ҳаҳҭнықалақь агәаны абираҟ зхашәыршәыруа абаҟахьы шьыжьнаҵы ауааԥсыра анеира иалагахьан. Ашәҭшьыҵәрақәа шьҭарҵон, ихырхәон, иргәаладыршәон иҭахаз рабацәа, рашьцәа, рԥацәа. Шәахәаԥш анҵамҭа. 1993 шықәса рзы, сентиабр 16 аҽны иалагаз ажәылара хықәкы хадас иаман аҳҭнықалақь аҭарцәра. Сентиабр 27 аҽны Аҟәа ҭарцәын, уи ажәылара алҵшәа аиааира ааигәазтәуаз акәны иҟалеит. Ԥҭакгьы зхым сентиабртәи ажәҩан мрашәахәа хаала иарԥхоит аԥсабара. Абираҟ амца ахырхәаразада, ахаангьы ишьамхнымшлац аԥсуаа рзы ажәҩан цқьа иаҵанакуа рацәоуп. Аҭынч ԥсҭазааразы ҳажәлар зыниаз ахә ҳаракцәоуп. Иахьатәи амш шәыдысныҳәалар сҭахуп зегьы. Хаҭала ҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп анацәа, афырхацәа, аҵеицәа зааӡаз, Аԥсны ыҟанаҵы, аԥсуа милаҭ ыҟанаҵы наунагӡа Аԥсны азыҳәан зхы иамеигӡаз, ашьа казҭәаз, иҭахаз хашҭра рықәӡам. Аиааира аазгаз аветеранцәа зегь ҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп. Аҳәынҭқарра иҳалшо аҟаҵара ҳаҿуп. Аиашазы, иҵегь рацәоуп иҟаҵатәу, аха ус, убри зегь хықәкыс иҳамоуп, агәра сгоит убри зегь шынаҳагӡо ҳәа. Аиааира ашьҭахь аҭагылазаашьа иҟалаз аизҳара иазкуп. Наунагӡа аизҳара ҟалаат, наунагӡа аҭынчра ҟалаат, наунагӡа иҟазаат Аԥсынра. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра 30 шықәса ахыҵуазаргьы, аамҭа еиҳа-еиҳа инаскьаларгьы, аибашьра ахьаа аӷьашьа амам. Аԥсҭазаарахь агьама зцәыӡыз зԥацәа ҭахаз анацәа ргәы иҭаҵәаху ахьаа анырра алшома? Ари аибашьра асахьақәа ателевизорла ианаабалак, ихәыҷқәан, иԥшӡаӡа, иԥшӡаӡа, шаҟа иарбжазеи, абарҭ раҳаҭыр рбааит, ргәаҟра рбарцы, Аԥсны арыцҳа дҟамларц сҭахуп, Аԥсны зегь бзиарацы еиҵыҵырц сҭахуп. Аҟәа ахақәиҭтәра алзыршаз, 1993 шықәса цәыббра 16 аҽны ихацыркыз ажәылара ауп. Уи еиҿкаан афронтқәа зегь рхырхарҭақәа рҿы, еиуеиԥшым абаталионқәеи архәҭақәеи ралархәрала. Ҳаибашьцәагьы уи аамҭазы аԥышәа роухьан, рдыррақәа рхы иархәан, аамҭа кьаҿала аҳҭнықалақь рнапахьы иааргеит. Аибашьҩы Иури Хәаҭланӡиа иахьа уажәраанӡагьы игәы иҵхоит ихәра иахҟьаны Аҟәа ахақәиҭтәра дахьалахәымыз. Агәыхьгьы рацәоуп, иашоуп, ара зынӡак угәырӷьаӡаҵәҟьан иахьа ҳазцәажәогьы ҳаҟаӡам. Даара, даараӡа аҷкәынцәа, аҿарацәа, аҳәса, ахацәа зегьы абри абџьар зкыз зегьы рхы иамеигӡакәа абри аҟара аус ҟарҵеит. Аҟәа ҭамырцәыкәа, нас усгьы Аԥсны аҳҭнықалақь акәын, ари аԥхьаҟа амҩа ҳамаӡамызт. Уи идырын, зхы ақәызҵазгьы рацәоуп. Нас сыгәы иалоугьы акы ыҟоуп, абри Аҟәа ақалақь аныгоз. Амза 30 рзыҳәан сырхәын, сзақәымшәеит, изыҟамлеит арахь, есымшагь сгәы иалоуп, аха нас абри аӡҩыбжьа ианеиқәшәоз уаагь сызрықәымшәеит, амза 6 нӡакәу октиабр сышьҭан Гәдоуҭа, уаҳа соурмышьҭит. Исҳәарц исҭаху иахьа, аҿарацәа, иахьа изызҳауа, Аԥсны бзиа жәбоит, бзиа ирбоит зегьы. Еинханы иҟоу, иаанханы иҟоу иахьа абри аибашьра иалҵыз нхыҵаароума, аахыҵаароума, абра зхатә гәаԥхарала иааны абра Аԥсны еибашьуаз, урҭ ртәы ҳәара даара ицәгьоуп. Урҭ ртәы мҳәакәан даҽак ҳәашьа амаӡам, ҽакгьы узҳәаӡом. Иахьа инханы иҟоу агәабзиара рыман Анцәа иҟаиҵаат, ражәра бзиазаат. Аҟәа ахақәиҭтәра аиааирагараҿы ихадаз, аибашьра ахыркәшамҭахь иназгоз шьаҿазҭгьы, уи алагамҭаз хатә гәаԥхарала иаауаз ҳаибашьцәа ирывагылаз рроль атәы аҳәара аҭахума? Ҳамч иацызҵаз, ҳгәы зырӷәӷәаз, хацрала иҳавагылаз. Народ Кавказа поднялся на защиту Абхазии. И мы знали, что победим, освободим Абхазию. И мы освободили. Процветание абхазскому народу, свободу, за что они воевали. 30 шықәса раԥхьа аԥсуаа ирывагылан аибашьразы Ҟарачы-Черкестәи ақыҭа Аԥсуа аҟнытә иааз дреиуан Альберт Агиров. Фырхаҵарала ихы аирԥшуан, фырхаҵаралагьы дҭахеит. Леон иорден занашьоу Альберт Агиров хатә гәаԥхарала еибашьуаз рахьынтә раԥхьаӡа иҭахаз иоуп. Воевал мой супруг, совсем молодым приехал добровольцем. И Меркула дҭахеит. Он, к сожалению, своего ребёнка единственного тоже не успел увидеть. А здесь со мной приехала его дочка, супруга, сестра родная. Конечно, волнение, переживания. Те времена, когда это всё происходило, всё вспоминается, не забывается. Ну, не мы одни, конечно, такая маленькая республика, сколько горя пережила. Я желаю вам по сегодняшний день, чтобы никогда горе не видели. Кроме радости, я вижу уже процветание. Всё как это восстанавливается по чуть-чуть, по чуть-чуть. Всего хорошего вам. Абаҟахьы анеиразы агәаран нҵәомызт, ирацәан ауааԥсыра, еиҳабгьы еиҵыбгьы рзы, ахақәиҭра аазгаз, иҭахаз афырхацәа ргәалашәара наунагӡахоит. Асида Малиԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Есышықәса Аҟәа ахақәиҭтәра амш аҽны зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз аԥсадгьыл ахьчаҩцәа рбаҟа ахьгылоу афуникулиор ахь ихалоит аветеранцәа. Ирывыршьааз рҩызцәа ргәаладыршәоит, сынтәагьы ари арыцхә раҩрмыжьит. 25-ҩык Аԥсны аҵеицәа рыхьӡқәа ануп абаҟа. Салыбеи Арӡынба командаҟаҵаҩыс дызмаз аҩбатәи абаталион аҩбатәи абригада аҟынтәи иҭахаз аибашьцәа. Урҭ рахьтә хҩык арезервтә баталион аҟынтәи Аԥсны афырхацәа ҳәа ахьӡ рыхҵан. Артур Ҷыҭанаа, Рамзик Кәыҵниа, Даҭо Џьынџьал. Аиааира ахақәиҭтәра амш азы араҟа еиҿкаан ашкол хәыҷқәа злахәыз апрограмма. Иеизаз абаҟа аҿаԥхьа ихырхәеит. Абра даара рҽазыҟаҵаны итәан. Сентиабр 16 инаркны ҳахьжәылақәоз, нас анцәагьы даҳхылаԥшуазар акәхап, ҳжәыларақәа зегьы алҵшәа ду рыман, ԥхьаҟа акәын, нас иҭахозгьы ыҟан, аха ҳаиааира амш ааигәахон. Абра ихалаз даара џьабаа рбеит, рхы-рыԥсы рақәырҵеит. Сара исҳәозар, абри абаҟа ара ргылозаргьы избзоурахаз абри ауп. Иҭахаз афырхацәа 25-ҩык абра ҳбаҟаҿы игыдоуп. Абри ҳбаталион аҟынтә 25-ҩык иҭахеит. Ари резервтә баталион аҟынтә абра иануп абаҟаҿы, убарҭгьы хҩык афырхацәа абра иҭахеит. Аԥсны афырхаҵа ҳәа хҩык абра иануп, Герой Абхазии ҳәа, абра ифырхацәа рбас иаадырԥшыз азы ҳәа, абри Аԥсны ифырхацәаны иҟалеит. Ҳҩызцәа иҳавыршьааз афырхацәа ҳа ҳгәаҿы наӡаӡа иаанхоит, игәыхьны. Ҳагьгәырӷьоит, аха ҳхьаа иаҳа ирацәоуп. Рациала иаҳзасит, абас подмога шәымҩеир, иҭарагьы абри афуникулиор аҭыԥ ақырҭқәа ҩеит иқәтәеит ҳәа. Убасҟан 17-ҩык аҷкәынцәа убра Нсака рыцҳа шәеизароуп иҳәан, взводк 17-ҩык аҷкәынцәа ҳҽааизаҳган, абра с боем абра ҳзааиуазгьы Габниа Кәасҭа ҳәа убра даҳцәыршьт дара ақырҭқәа. Абра ҳа ҳанааи, хәҩык, хыфҩык ракәын итәаз, абра среди них лыӡбахәгьы сҳәар сҭахуп, Ира Завьялова, иахьа Аԥсны афырхаҵа. Ҳанылба убрысҟаҟара лылаӷырӡгьы ааит, нас, избанзар, ирыкәшахьан, ҳазеихсуда ҳагьы, ҳарҭ ҳаҳтәқәа ракәыз џьаҳшьеит, нас, дара абас иакәшан иқәлеит. Убраагьы иӷәӷәаны, нас, аиҿахысра ӷәӷәа ҟаҳҵеит, дарҭқәагьы, нас, иаҳшьыз дҟалеит, ихәыз дҟалеит, дара, нас, ҳнапаҿы иааҳгеит. Нас убри адырҩаҽны ачисло иахьатәи 27 иҭарагьы рациала иасын, ҳа ҳцымхәра даҽа шьоук абра иааган иқәыртәаны, ҳарҭ ажәылара иҭарагьы Аҟәаҟа ҳдәықәырҵеит, абри обезьана питомник злауала амҩала Урыстәыла ҳдәықәырҵеит. Абра иахьагьы абра дҳацуп, Лакербаиа, этот, Кока ҳәа, убри афлаг ирҭеит, афлаг хәшьтәуп ҳәа, дырхәит, афлаг изхымшьӡеит, убрагьы иӷәӷәаӡаны аҷкәынцәа ахәрқәа зауз ыҟоуп. Абри ҳарҭ заданиес иҳамаз Совмин агара акәын, нас, убас, убри, нас, хәыҷыкгьы ҳадхалт, егьит, агара ауаа ҭахо иналага, убра акы рыцҳа убас иҳәеит, главнокомандующий ахь даст рациала иҟасҵои, абри Совмин изаауеи, аҷкәынцәа аҭахара иалагеит, иҟаҵа, избаҟаҳҵо ҳәа, главнокомандующий рациала дизаст, аҷкәынцәа иқәырхароуп иҳәеит, егьа уа ишәызшьозар, ишәшьы, ижәблы, акымзарак акы иҳәеит, самый главный ауаа еиқәшәырхароуп иҳәан, нас аподмога уа танк ааит, зенитка ааит, иакәшаны, ахысра иалагеит, ҽаанбзиала аԥсуа жәлар ахьынӡанаӡааӡо, ҽаанбзиала Анцәа инишьҭаат, абри уа рыцхә Аԥсны уаҳа ҟамло Анцәа иҟаиҵаат. Амза 23 рзыны, сентиабр, абра ҳхалеит. Афуникулиор агара азын акоманда ҳауит, хыхьынтәи, аиҳабыра рҟынтәи ҳагьхалеит, иҳацәҭахақәаз ҟалеит, аҷкәынцәа маҷҩык аҭамхеит. Ҳхалан афуникулиор еиҭаҳарцәит, ҳкоманда аҩбатәи абаталион, Шьараҭын агруппа, Кәланырхәа, Дәрыԥшьаа аҷкәынцәа абра еицны ихалақәаз ҳауп. Иахьа нас зыԥсы ҭоу иаанхаз, еиҳа-еиҳа аамҭа цацыԥхьаӡа ҳмаҷхоит, аха иҟоу зыԥсы ҭоу хашҭра ҳамаӡам, есымша ҳхалоит абри аҭыԥ аҿы. Амза 23 рзын, 24 рзы, 25, 26, 25, 30 сентиабрнӡа абра есыҽны ҳхалоит. Ну, убыс ҳхы изықәкны иҳамоуп. Иара аҭыԥ иаҳарак гәаларшәарас иҳамоу иара ахаҭоуп. Ирыдысныҳәалар сҭахуп сыжәлар зегьы. Иныҳәазаат, аибашьра Анцәа идумырбан. Раԥхьа абзиарақәа рзаалаат. Аԥхьа инаргыланы, аламыс, апату, ауаҩра ҳаины ҳаагылеижьҭеи иаҳдырҵаз, иаҳдыруа, убри аԥхьа инаргыланы есымша ирбаларц сҭахуп. Зегьы абзиа рзаалаат, аибашьра Анцәа иҟамҵан, ԥшӡала Анцәа иҟаиҵалаат. 15 шықәса раԥхьа, цәыббрамза 27 рзы Тҟәарчал ақалақь фырхаҵа ҳәа ахьӡ ахҵан. Гәдоуҭа ари арыцхә инамаданы Тҟәарчал иазыҟарҵеит аҳамҭа. Ахҭыс ихала ирхәт Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа. Шьҭарнахыс Тҟәарчал ақалақь уаналало, харантәи иаразнак улаԥш иҵашәалоит ақалақь фырхаҵа Тҟәарчал ҳәа зынҩыло астела. Ари аҩыза аҳамҭа ссир ақалақь иазыҟазҵаз гәдоуҭаа роуп. Ари араион ахадара амацара акәӡам, ара нас асиагьы аԥыхьагьы саԥхьан абра исҳәеит, абра 10-ҩык, 13-ҩык аҷкәынцәа, абарҭ еицҿакны абри инраҳа, даргьы рызегьы абас алахәыла ҟарҵеит, иҳадгыланы, абри ишыжәбо еиԥш, гәык-ԥсыкала нас абас аӡәгьы мап, аӡәгьы акгьы иахимҳәаӡеит, дара рхатә ԥарақәа абас иалаҵаны 100 000 мааҭ зҭаз дыҟоуп, доусы илшоз, игәы иаҭахыз абас еилаҵаны, абас еиԥш ацхыраара ҟарҵеит. Иахьа иашаҵәҟьаны схы иархәаны Гәдоуҭа араион иқәынхо ҳажәлар рыхьӡала ирыдысныҳәалоит иахьа Тҟәарчал ақалақь фырхаҵа иқәынхо ҳажәлар. Афырхацәа абра иахьа иаланхо рықалақь ааныжьны ихымцаз абри сара зегь раԥхьаӡа иргыланы ари игәахәара дууп, ҽаанбзиала инеиааит ҳажәлар Аԥсны иқәынхо рызегь хәҷыла дула зегьы, Гәдоуҭа араион иқәынхо ҳажәлар рыхьӡала зегьы ҽаанбзиала схы иархәаны абас ирыдысныҳәалар сҭахуп. Тҟәарчали Гәдоуҭеи ақалақь фырхацәа ҳәа рыхҵоижьҭеи иамшуп, иахьа ақалақь аҿы ҳара аныҳәа ду азгәаҳҭоит, шәара ҳашьцәа шәааины ҳадныҳәалара, ҳадтәалара, ҳалахәра ҳара гәдуроуп, пату ақәҳҵоит. Ҟазшьалагь, хаҵаралагь, гәыжәлалагь ус ҳаиԥшын Гәдоуҭааи ҳареи. 2008 шықәса цәыббра 27 рзы усҟан аҳәынҭқарра ахадас иҟаз Сергеи Багаԥшь иусԥҟа инақәыршәаны, Гәдоуҭеи Тҟәарчали ақалақь фырхаҵа ҳәа ахьӡ рыхҵан. Иҵит 15 шықәса, ақалақь Тҟәарчал ари ахьӡ ҳаракы иаҵагылан аицҳара иаҿуижьҭеи. Аха уажәраанӡа ари зырҵабыргуаз ҳәа амҩаду аҿықә-аҿы акагь гыламызт. Абар, аиааира аламҭалаз, зхатә стелла зықалақь иамоу Гәдоуҭаа изыԥшымыз аҵакы ӷәӷәа змоу аҳамҭа рзыҟарҵеит Тҟәарчалаа. Ҳахьӡ зҳәо ҳазмыргылеит ҳхала, шәара иааганы, шәфырхацәоуп, абри шәыхьӡ ҳәоит, шәықалақь ҳнарбоит ҳәаны иааганы иҳазшәыргылеит. Иҭоуп ҳәа шәаҳҳәоит, иааиуа аныҳәа, аиааира мшы шәагымзаат, ҽаанбзиала шәнеиаат, ҳаибабара ҳара Гәдоуҭеи Тҟәарчали иҵуаз ҳаибашьра аԥхьагьы аиашьара мҩаԥаҳгон. Иҭоуп ҳәа расҳәоит, иахьа убри зхалазхоз абра ақалақь фырхаҵа ҳәа 15 шықәса рышьҭахь иҳанашьаз Гәдоуҭа ақалақьи Тҟәарчал ақалақьи иахьа Гәдоуҭа игылоу астела еиԥшу ақалақь Тҟәарчал ҳамҭас иҳарҭеит. Иара ақалақь Гәдоуҭа асовет мчра ду анаҟазгьы араионқәа раԥхьа игылан. Иахьагьы ирыдысныҳәалоит убри азы аԥеиԥш бзиа. Иҭабуп ҳәа расҳәоит, еиҭах иагымзааит Аԥсынра. Ақалақь фырхаҵа Тҟәарчал ҳәа зынҩыло астела мызкы иалагӡаны иргылан, иара ауреи аҭбаареи, иара убас аҭеиҭыԥши рыла ухнахуеит. Шьҭарнахыс Тҟәарчалҟа имҩахыҵуа зегьы бзиала шәаабеит ҳәа ранаҳәалоит. Анаҩс агәырӷьаратә усмҩаԥгатә иацҵан Тҟәарчал араион ахадараҿы. Аҭыԥан араион ахада Исидор Дочиа дырԥылеит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниеи атәыла аиҳабыреи. Тҟәарчал ақалақь фырхаҵа ҳәа ахьӡ ахырҵеижьҭеи 15 шықәса аҵра инамаданы аиԥыларахь ааԥхьара рыман ҳаԥсадгьыл аҿаԥхьа зџьабаа рацәоу аҭыԥантәи аҳаҭыр зқәу ауаа. Аԥсны Ахада Аслан Гьаргь-иԥа идҵа инақәыршәаны урҭ агәаларшәагатә медалқәа ранашьан. Очень волнительно, большая честь, такой день знаменательный. Надо ж присвоено, это второй день мне такой подарок сделали. Иахьа даара ныҳәа дууп. Иахьа амш ҳара ҳақалақь иоуит афырхаҵа ақалақь ҳәа. Убри нагӡаны иумазароуп. Нагӡаны захьӡуи? Убри иацу акәамаҵамақәа ныҟәугалароуп. Нас иахьа абри аҩыза еиҳараку аҳамҭа ансырҭа, сара иашаҵәҟьан сақәгәыӷӡомызт ари аҩыза. Избан, дасу иҳалшо ҟаҳҵалароуп, дасу иахәҭоу ҟаҳҵалароуп. Акызаҵәык аҳәара ҟасҵоит ҳажәлар рахь схы нарханы, иҵегь хәыҷык пату еиқәаҳҵо, бзиа ҳаибабо, алыҵшәа ҳауа, абас Анцәа ҳадныҳәалазаап. 16-ҩык Аԥсны иазааԥсахьоу тҟәарчалаа, аибашьцәа, арҵаҩцәа, аҳақьымцәа уҳәа Ахьӡ-аԥша аордени еиуеиԥшым амедалқәеи ранеишьеит Аслан Бжьаниа, ирыдиныҳәалеит аиааиреи ахьыԥшымреи рымш. От всей души хочу поздравить вас с этим праздником, с праздником, который мы отмечаем 30 сентября. Он, конечно же, окроплён огромным количеством крови, пота. Через всё это вы прошли, и лучше, чем кто-либо, знаете цену мира. Поэтому я хочу прежде всего пожелать всем нам мира, мирного неба над головой. Сложности, конечно же, есть. Вместе мы их будем преодолевать. В последнее время, как это мне представляется, у нас есть основания верить в то, что завтра будет лучше, чем сегодня. Я, как руководитель государства, уделяю, и моя команда в целом уделяет внимание восточным регионам, наиболее депрессивным регионам. И я думаю, что в обозримом будущем у нас сложится такая картина, когда и в экономическом плане, и в социально-экономическом отношении наши регионы будут уравнены. Агәырӷьаратә еиԥылара ашьҭахь Аԥсны анапхгареи Тҟәарчал иаҭааз Гәдоуҭантәи асасцәеи неиуеит Аџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз Аԥсны аҵеицәа рыхьӡ зҳәо абаҟа ашҟа. Абаҟа аҿаԥхьа ихырхәеит, ишьҭарҵеит ашәҭқәа. Иаҭааит убасгьы Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба ибаҟа. Ашәҭқәа рышьҭаҵара ашьҭахь Тҟәарчал ақалақь фырхаҵа ҳәа ахьӡ ахҵоижьҭеи 15 шықәса аҵра инамаданы еиҿкаан ахәылԥаз. Нала Чхьынџьериаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны ашәарҭадаратә маҵзура анапынҵа ҷыдақәа назыгӡо ацентр аусзуҩцәа аиааира амш рыдиныҳәалеит аҳәынҭқарра ахада Аслан Бжьаниа. Аҳәынҭқарра ашәарҭадаратә маҵзура апрофессионалтә зыҟаҵара, аҭакԥхықәра уҳәа зегь рыла аус иазхиоуп. Ауааԥсыра ашәарҭадара рзыԥҵара, Аконституциа ахьчара, аҳәынҭқарра ашәарҭадаратә система ахықәкы хадақәа иреиуоуп. Исҳәарц сылшоит, арҭ анапынҵақәа қәҿиарала инарыгӡоит ҳәа аусбарҭа ҷыда аусзуҩцәа иҳәеит аҳәынҭқарра ахада. Уважаемые товарищи, поздравляю вас с 30-й годовщиной со Дня Победы и независимости Абхазии. Хочу поблагодарить личный состав службы оперативных мероприятий Центра специального назначения СГБ Республика Абхазия за самоотверженное служение Родине. Подразделения СОМ, ИЦСН, Службы государственной безопасности отличают высокий профессионализм, эффективность, ответственность, боевая и моральная подготовка. Обеспечение безопасности граждан и защита конституционного строя Республики Абхазия — важнейший компонент системы безопасности государства. Без преувеличения могу сказать, что с этой задачей вы справляетесь хорошо. В канун важнейшего для абхазского народа праздника, Дня Победы и Независимости, мы вспоминаем наших героев, бойцов ОСОМ и ЦСН, погибших при исполнении служебного долга. Вечная память погибшим. Товарищи, желаю всем сотрудникам выдержки, стойкости и благополучия в жизни, здоровья, мира и процветания вам и вашим семьям. Цәыббра 26 рзы Самсон Ҷанба ихьӡ зху Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр аҟны афотоальбом «Ҳара ҳаруаа реиҳабы» аӡыргара мҩаԥысит. Иара Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба игәаларшәара иазкуп. Альбом аԥҵареи аӡыргареи спонсор хадас иамоуп амобилтә еилахәыра «Аҟәафон». Аиааира ахьыԥшымра ирымш аламҭалаз иӡырго афотоальбом 100 инареиҳаны афотосахьақәа еиднакылеит. Урҭ апроект аус адулараан иҭыхқәаз роуп. Убасгьы ашәақәа равторцәеи рынагӡаҩцәеи рнысымҩақәа, амузыкатә аԥҵамҭақәа ртекстқәеи рнотақәеи агәылалеит. Ацифровизациа аамҭазы ишахәҭоу уи аҳәаақәа рыла, уи астандартқәа рыла ишьақәгылам аинформациа иӡра алшоит. Убри азыҳәан иҳамҭоуп зегьы рзы, амузыка бзиа избо зегьы рзы, аҭоурых иазҿлымҳау рзы, аԥсуа видеографиа иазҿлымҳау рзыҳәангьы ажәақәа, анотақәа, ашәақәа ԥызҵаз рнысымҭақәа зегьы анҵаны, еизганы ашәҟәы ахьҭҳажьыз. Афотоальбом аҭыжьрала зымҽхак ҭбаау апроект «Ҳара ҳаруаа реиҳабы» хыркәшахеит, иара 2013 шықәса рзы ихацыркын. Ари аамҭа иалагӡаны апроект авторцәа Ема Хоџьааи Ҭемыр Қәычбериеи амузыкатә фильмқәа хԥа ԥырҵеит. Урҭ Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан ииз ашәақәа шьаҭас ирымоуп. Афильмқәа рҿы аибашьра ахроника ахархәара аҭан. Ашәақәа аранжировка рзыруит амузыкантцәа Анри Гәымбеи Алхаси Алмасхани Марколиаа. Дара еиуеиԥшым амузыкатә жанрқәа аус рыдуланы, ашәақәа ҳаамҭа иақәшәо абжьы рхарҵеит. Рсахьаҵәқәа иунарбоит шаҟа аԥсуа милаҭ иҳадгылаз Нхыҵ Кавказаа закәытә фырхацәоу. Усҟантәи ҳаидгылара, усҟантәи ҳфырхаҵара, ҳаиааира дарбанзаалакгьы иалахәыз, абра иалагылаз зегьы ифырхацәан ҳәа исыԥхьаӡоит. Абри зегьы зыбзоуроу раԥхьаӡа ҳазшаз Анцәа ду иаамышьҭахь, Анцәа ду иаҳзылбаагаз Владислав Григори-иԥа дуӡӡа. Иара минуҭкгьы дацәхьаҵны дыҟазҭгьы, ҳаимлысны ҳцаргьы ауан. 10 шықәса раԥхьа «Ҳара ҳаруаа реиҳабы» анхацыркыз инаркны адгылара арҭон амобилтә еилахәыра «Аҟәафон» анапхгара. Ҳажәлар рҭоурых аиқәырхара иазырхо апроект ҳреспублика аиааира азаазгаз афырхацәа ргәалашәара иамузыкатә символны иҟалеит. 10 шықәса рыҩныҵҟоуп абрыҵагьы анҭыхуа, аха заҟа иҳацәцазеи абра иааныз? Убри ауп сызхәыцуаз. Сара сгәаанагарала, ари апроект Аԥсны уажәы ҳҭоурых аҿы иреиӷьӡоу апроектқәа иреиуоуп. Ари сара изысҳәо хәыҷык ҳара ҳҭыԥ алакуп азыҳәан акәӡам. Ари са изысҳәо Емагьы Тимургьы рталант, рыбзиабара, ргәыцқьара зегьы убасҟак абри иаҵоуп убасҟак. Иԥарақәа 30 шықәса ииасыз еимыздо апроектуп. Убасҟак агәаҵоуп. Ари игәаларшәагоуп. Игәаларшәагоуп ҳара ҳзакәыз, ҳагьзакәу. Абарҭ зхаҿсахьақәа хыхь ижәбо ахацәа иҳацәцаз, зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз, урҭ рҿаԥхьа ауалԥшьа ҳамоуп макьана инаҳамзгӡаӡац аҵыхәанӡа, убри ҳзынагӡо Анцәа ҳҟаиҵа. Афотоальбом аӡыргара далахәын Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба. Иара иазгәеиҭеит аибашьраан аԥсадгьыл ахьчаҩцәа рхы иҭҳәааны ирҳәоз, ргәы зырӷәӷәоз ашәақәа аҭоурых шеиҭарҳәо. Иахьа ахдырра, ажәлар рыхдырреи аԥеиԥш азхәыцреи ҟазҵо ауаҩы дызнысыз, амилаҭ знысыз аҭоурых агәалашәароуп. Иахьатәи ахәылԥаз, хымԥада, кыр зҵазкуа хәылԥазуп, избан акәзар, ас еиԥш иҟоу апроектқәа наунагӡа ҳажәлар рҭоурых иазаанхоит. Ҳҭоурых шьала иҟәыбо, уааԥсырала аиааира заазгоз Владислав ду аԥхьа днаргыланы, ҳҵеицәа лашақәа рыхьӡ кашәара ақәымзааит. Ҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп ари апроект еиҿызкааз Еммеи Тимури. Ҳҳәынҭқарра иахьа иамоу ахьыԥшымра, азхаҵара, аизҳара ацзааит, нагӡара ақәзааит ҳҳәынҭқарра. Афотоальбом аӡыргара азы мҽхак ҭбаау атеатралтә қәыргыламҭа аформала имҩаԥган, иара аҿы ҳара ҳаруаа реиҳабы аҟынтәи шәақәак нагӡан. Амузыка-хореографиатә қәыргыламҭа аветеранцәеи аҭоурыхтә хроника афырхацәеи апроект иалаз аҿари алахәын. Амра Зарандиаԥҳа, Рада Чачаԥҳа, Заур Кәарҷиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Сара исҭахуп аибашьра ҟамларц, ашкол саналгалак сҳақьымхарц. Арҭ ацәаҳәақәа ахыҭҳәааҿы иҩхьан афбатәи акласс аҿы дантәаз Аԥсны афырхаҵа Беслан Гонџьуа. Аха иара иқәашьмызт игәахәтәы ахьӡара. Аибашьҩы дызнысыз ифырхаҵаратә мҩа ахәыҷқәа ирзеиҭарҳәеит Аҟәатәи 10-тәи ашьхаруаа рышкол аҿы имҩаԥысыз иаарту асааҭ аҿы. Шәахәаԥш анҵамҭа. Аҟәатәи 10-тәи ашьхаруаа рышкол иалгаз Аԥсны афырхаҵа Беслан Гонџьуа аибашьра ианалагоз зынӡа дқәыԥшын. Иара иқәлацәа рзы аԥсуаа ирҳәоит иижәшаз аӡыхь ахы ҵнымхацызт ҳәа, 20 шықәса дырҭан. Аԥсадгьыл ахьчаҩ дыргәаладыршәеит аҵара ахьиҵоз акласс уадаҿы. Иахьа ара аҵара рҵоит абыжьбатәи акласс аҵаҩцәа. Шәыла иазҳап Аԥсны ахьыԥшымра, шьала иаҳзаажәгаз гәыла разыла, ашәҭгьы арҿыхап илашоу сымра, аха иҟоу акоуп, иабом уи шәа шәыла. Ашкол уахьааҩнало икыдуп зыԥсадгьыл ахьчара зхы ақәызҵаз ашкол аушьҭымҭацәа рыхьӡ зху амемориалтә ӷәы. Аԥсуа школ, ашьхаруаа рышкол иааӡаз аӡәырҩы рабџьар шьҭыхны иҩагылт. Аус мҩаԥгатә ахь ааԥхьара рыман ашкол аушьҭымҭацәа Саид Ҳашбеи Алхас Мархолиеи. Дара уажәааигәа Аԥсны абираҟ Эльбрус аҳаракырахь ихаргалеит. Хықәкыс ирыман аибашьраан афырхацәа ирхыргаз аҿы рхы ԥыршәарц. Уи иҭаҳкит, хәыҷык ҳҽазыҟаҳҵон, егьиуан. Раԥхьа, нас, хәыҷык имариоуп ҳәа ҳгәаҿы ус иҟан, аха нас аҭҵаара ҳаналага, абри аус ишыҟоу, ахалара, нас албаара, егьи убри зегьы ҳаназнеи, хәыҷык ишыцәгьоугьы ҳбеит. Жәамш раҟара агеит. Абри ашьха ахалара, нас уи уа уаннеиуа, иаразнак унеины ухалар ауӡом. Ирымаз ааӡареи апатриотизми рыԥсадгьыл ахьчарахь ирыхон, иреиӷьӡақәаз рыԥсадгьыл рхы ақәырҵеит, убарҭ рыгәҭа дгылоуп Беслан Гонџьуа. Ирҵаҩцәа дыргәаладыршәоит дуаҩ ҟәымшәышәны, аԥсуала иааӡаз арԥысны, иқәра ишаҵанамкуаз ала аилкаара иман ҳәа азгәарҭон. Аибашьрагьы ианалага зегь раԥхьа иара дгыланы аибашьрахь дцеит, ҿырԥшыганы. Ихцәажәо, дыздыруаз зегьы-зегьы даараӡа ҿырԥшыганы ихцәажәон. Ԥсуала, ԥсуа лафӡала агәаҵәа зыӷраз ҷкәынан. Иццакны имҩасуа ашықәсқәа ирылшом аибашьра иааннажьыз ахәрақәа рырӷьара. Дхәыҷы аахыс дыздыруаз Беслан иан лаҳәшьа Елеонора Барцыцԥҳа аибашьра ианалагоз ихымҩаԥгашьа џьалымшьаӡеит. Гәыхьс исымоу иҟәаҟәа иқәсҵеит аӡӷабрагьы, аҷкәынрагьы ныҟәигаларц, аха иара иԥсҭазаараҿы иаҳа иуадаҩӡаз еиҭа афырхаҵара дазааирц азыҳәан аибашьрагьы иара иԥсҭазаараҿы даԥыларц акәзаарын. Аха сыззааҭгыларц исҭаху, абра асалам шәҟәы, ахҭҳәаа, 1986 шықәсазы афбатәи акласс аҿы аҵара зҵоз Лима Павел-иԥҳа ахҭҳәаа анлырҩуаз убыс иҳәеит: «Сара исҭахуп Аԥсны аибашьра ҟамларц, саԥхьаҟа исҭахуп сҳақьымны сыҟазарц, сҟаларц, исҭахуп ҩыџьа аԥҳацәеи ҩыџьа аҷкәынцәеи срабзарц» ҳәа убыс иҳәеит. Ҳәарада, Бесик Беслан иҭахын уигьы аԥсҭазаара, иҭахын иара иԥсадгьыл, иара ихшарала, иара иԥсҭазаарала далахәхарц, далахәызарц, аха уи иаҭәамшьамхеит. Рыԥсы ақәырҵеит Аԥсны аҵеицәа хьӡырҳәагақәа, урҭ рыхьӡ бираҟҵас еснагь ихашәыршәылоит Аԥсынра. Иахьа ашкол аҿы имҩаԥгаз аусмҩаԥгатә абиԥара ҿыц рҭоурых рханаршҭӡом. Фатима Гергиаԥҳа, Хьыбла Хәарцкиа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Цәыббра 25-26 рзы Очамчыра араион Мықә ақыҭан имҩаԥысит аҽырҩра. Иалахәын араион аҟны еиҿкаау акомандақәа хәба. Аҽырҩра азкын аибашьраҿы игаз аиааира 30 шықәса ахыҵра. Аиааира амшныҳәа аламҭалазы ас еиԥш аусмҩаԥгатә Мықә ашҭа атрадициала есышықәса имҩаԥыргоит. Иара хацыркын аҽыбӷаҟазацәа рпарад ала. Аныҳәа амҩаԥгара аҽазыҟаҵара иалагахьан заа. Араион ахадара ахарџьқәа рыла акомплекс аҟны еиуеиԥшым аусурақәа мҩаԥган. Имҩаԥысуеит аҽырыхәмаррақәа еиуеиԥшым, нас аныҳәа ари изызку аиааира 30 шықәса ахыҵроуп. Нас иара еиҿкаан Очамчыра араион администрациа, нас еиҿнакааз аусмҩаԥгатәқәа ари иацы имҩаԥысуан араҵәҟьа аҽырыхәмаррақәа, иахьа иацҵоуп аусқәа, нас имҩаԥган аконцерт, аныҳәатә концерт, нас ауаа иааиз, нас гәахәара рыдыркылеит ҳәа ҳгәы иаанагоит. Аныҳәа иалахәыз рыбжьара иҟан атәыла ахада Аслан Бжьаниа, уи ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба, аиҳабыра рхаҭарнакцәа, жәлар реизара адепутатцәа. Аспорт еицлабрақәа шьақәгылан еиуеиԥшым аетапқәа рыла: ҽыла ампыл асра, аҵәеигәыдҵара, аҽырҩра, иара убас ԥсуала аҽырхәмарра. Еиндаҭлон ақыҭақәа Тамшь, Кәтол, Џьгьарда, Баслахә, иара убас Кәыдры акоманда. Аџьынџьтәылатә еибашьраҟны иҭахаз рыхьӡала 1000 метра ашьацқьа злоу аҽқәа ахьдырҩуаз актәи аҭыԥ ааннакылеит Кьасоу Занҭариа иҽыҩ, аҩбатәи Нинуа Беслан иҽы, ахԥатәи аҭыԥ иаԥсахеит Леон Хархалаа дзықәтәаз аҽыҩ. Ҳреспубликаҿы акыр аларҵәара змоу аҽтәы спорт иахәаԥшырц Мықә ашҭа еизаз ауааԥсыра рхыԥхьаӡара акыр ирацәан. Шәаамзила шәнеиаат, Аԥсны иқәынхо зегьы. Аныҳәа еилазго хҭыс ҟамлаат, уаҳа абра иахьа Мықә ашҭа ԥшӡаҿы аҭоурых змоу Очамчыра араион амацара акәӡам, Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо иааны абра аныҳәа иалагәырӷьоит. Аныҳәагьы хымш-ԥшьымш роуп иаанха, машәырӡа ҳаилгеит, уаҳа аибашьра ҟамлеит ҳәа абас еибаҳҳәо Анцәа иҟаиҵаат, абзиара шәымазаат, шәгәырӷьаҵәа аныҳәа аԥыларазы ахьааҳамам ҳәа абас шәҳәаратәы Анцәа иҟаиҵаат. Ари даара аныҳәа дуӡӡоуп, ажәлар гәырӷьоит. Очамчыра араион иахнагаз ала, аибашьраан иҟаз ала, ажәлар иахьа абра иҟоу зегь гәырӷьоит, излагәырӷьо убри ауп, абри ахьыԥшымреи абри аиааира дуӡӡа иаҳгаз еигәырӷьоит. Ара ицоит аҽыррақәа, ажәытәан иҟаз атрадициа дырӡыр рҭахӡам Очамчыра араион, Мықә ашҭа ианакәзаалак ара ныҳәа ҭыԥын, иахьа ауаа аџьџьаҳәа ишьо ихәмаруа аныҳәа иаԥылоит. Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба игәалашәара аҳаҭыр азы 1400 метра аҽқәа ахьдырҩуаз актәи аҭыԥ агеит Дауҭ Дасаниа иҽыҩ, аҩбатәи аҭыԥ ааннакылеит Ханиа Кьышьмариа иҽы, ахԥатәи Ардон Гәаланӡиа иҽыҩ. Иара убасгьы 2000 метра аҽқәа дырҩит Аԥсны ахада Аслан Бжьаниа иаԥхьахә агаразы. Араҟа актәи аҭыԥ агеит Абазг захьӡу Ешсоу Ашәба иҽыҩ, аҩбатәи аҭыԥ иаԥсахеит Џьон Тапаӷәуа иҽы Наварро, ахԥатәи Габлиа Гәдиса иҽыҩ Гром. Аԥсны аҩбатәи ахада Сергеи Багаԥшь игәалашәара аҳаҭыр азы 2400 метра аҽқәа ахьдырҩуаз аԥхьахә агеит Инал Гәаланӡиа дзықәтәаз аҽыҩ Беркут. Аҩбатәи аҭыԥ ааникылеит Џьгьардатәи аҽыбӷаҟаза Ешсоу Шларба, ахԥатәи аҭыԥ Ҭемыр Ҷкадуа. Аҵәеигәыдҵареи ампыл асреи рҟны еиԥылеит акомандақәа зегьы рхаҭарнакцәа. Ҳапрограмма иарбоуп Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь ихьӡала аҽырҩра. Даҽа ҽырҩрак арбоуп ҳапрограмма. Спокойно! Спокойно! Мықә ашҭа аныҳәа иалахәыз дрыдныҳәалеит Очамчыра араион абыргцәа рхеилак ахантәаҩы Иури Лагәлаа. Иахьатәи ҳныҳәа ду, ныҳәа дууп Аԥсынра азыҳәан. Аха убри ҳаурц азыҳәан ҳабацәа, ҳабдуцәа рхы ақәҵаны, иахьа-уаха изызхәыцуаз, иахьа иҳамоуп, ахақәиҭра ҳауит, аиааира ҳгеит. Ари рызҟ дууп аԥсуаа ҳажәлар рзыҳәан. Убри ҳахьчартә, ҳнапы акәыршаны иныҟәаагартә, ҳҳәоу еиқәшәо, аӡәи-аӡәи бзиа ҳаибабо, ҳнапы еикәыршаны Анцәа ҳҟаиҵааит. Иаҳзаазгаз, ҳаҷкәынцәа зхы ақәызҵаз, рыԥсы сакәыхшоуп, рыԥсаҭа бзиахааит, ранацәа раԥхьа схы рхәоит. Хәылбыҽхан ҽыла аицлабрақәа хыркәшаны аныҳәа иалахәыз аиԥырҵра ианалагаз, дара рыҩныҟақәа рахь ицон, ҽааны-уажәааны араҟа ишеиқәшәо ала агәыӷра лаша рыманы. Алиас Қәарсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аиааира 30 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы ацәыргақәҵатә зал хадаҟны иаартын Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра иазку афотоцәыргақәҵа. Ари арыцхә ду ҳаԥсуа жәлар рҭоурых азы кырзҵазкуа хҭысуп. Ҳара ҳмилаҭ зхысыз амҩа уадаҩ. Зқьышықәса иргәылганы иааргаз ауадаҩрақәа ҳажәлар иахьа бзабааны ҳажәлар ирԥылеит ҳәа уҳәаратәы иҟоуп. Ари ацәыргақәҵа хаҿсахьала иунамырбозаргьы, доуҳала аԥсуа милаҭ знысыз аҭоурых, иԥшьоу аҭоурых ахугаларатәы иҟоуп. Аибашьра ду ҳажәлар ианҭагыла, ҳҳәынҭқарра, ҳажәлар рахьчара абџьар иаҵагылт еиуеиԥшым азанааҭқәа змаз ҳауаажәлар рхаҭарнакцәа, иара убас акультура аҟазара знапы алакыз ауаа. Иахьа абарҭ аусумҭақәа ацәыргақәҵаҿы иаҳзырбо иреиуоуп аветеранцәа. Дара рыблала иаҳдырбоит ирбаз, изнысыз аамҭа, амҩа. Аибашьра ашықәс ҩыра, абас ахьӡуп ажурналист, апрофессор Екатерина Бебиаԥҳа лархивтә нҵамҭақәа ирылхны Аиааира 30 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны иаартыз афотосахьақәа рцәыргақәҵа. Ари аус алыршахеит амобилтә еимадара А-Мобаил иҟанаҵаз адгыларала. Ацәыргақәҵа Аҟәа ақалақь аҿы еиԥш имҩаԥгахоит Очамчыра. Афронт ахь ицо, уаантәи ихынҳәны анаҩстәи ажәылара зҽазыҟазҵо, забџьар еиқәзыршәо, ахҭысқәа рцашьа хҳәаа ҟазҵо уҳәа, араҟа ицәыргақәҵоу афотосахьақәа зегьы ҭоурыхк-ҭоурыхк рныԥшуеит. Аибашьра иалиааз арҭ афотоқәа рхала рҿахәы рҳәоит. Иахьа ауниверситет аҟны иаарту ацәыргақәҵа ари аибашьраан, Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан хаҭала сара иҭысхуаз авидеокадрқәеи афотокадрқәеи рҟынтәи ицәыргақәҵоуп. Раԥхьа иргыланы исҳәоит абри ацәыргақәҵа еиқәҵа аиҿкааразы ацхыраара ду шсырҭаз А-Мобаил, убырҭ ирыбзоуроуп, А-Мобаил аусзуҩцәа, абри ахарџь зегьы дара рхахьы иргеит, иара аидеиагьы дара иртәуп. Аидеиагьы дара иртәуп. Ауниверситет афоие зегьы иҭәуп аибашьра агәҭаҵәҟьа иалагылаз афырхацәа рфотосахьақәа рыла. Ацәыргақәҵа аҭааҩцәа нҭгыла-ааҭгыло урҭ ирыхәаԥшуан, ирдыруа рҩызцәа, рҭынхацәа рыԥшаауан. Аҭыхымҭаҿы иарбоу аибашьцәа раӷьырак ҭахахьеит, аха ргәалашәара наӡаӡазтәуа ауп арҭ афотоқәа. Абра абыржәы ицәыргоуп 170 фото рамка. Убри иаҵанакуеит 1500 рҟынӡа хаҿсахьа ааԥшуп. Афотола иҳаԥхьаӡозар, 700, 800 фотосахьа, нас уа гәыԥқәагьы ыҟами аҟынтәи, абас иҟоуп. Насгьы акака аӡәаӡәа акәымкәа, абри гәыԥ-гәыԥлатәи авидеосахьа аҟынтәи стоп-кадр ҟаҵаны абас иҟаҵоуп. Сара сзыҳәан даараӡа акраҵанакуеит ас еиԥш иҟоу ацәыргақәҵа. Раԥхьа акәын ауниверситет аҟны имҩаԥаҳгоит, уаҵәы Аҟәа ақалақь аҟны, амза 30 рзыҳәан Очамчыра, аха са сзыҳәан абри ауниверситет сыԥсҭазаара зегьы ахьаадоу, 43 шықәса аус ахьызухьоу, абри абри афоие зегьы ирҭәны иахьцәырго даараӡа сеигәырӷьоит. Иҭабуп ҳәа иасҳәоит адгылара сызҭаз Алеко Алықьс-иԥа Гәарамиа, иҭабуп ҳәа иасҳәоит Нугзар Логәуа, сыстудентцәа зегьы исывагьежьуеит. Екатерина Бибиаԥҳа акыраамҭа даҿын аматериал аизгара. Лара илылшеит лархивтә нҵамҭақәа ирылхны ахырхарҭақәа зегьы рҿы еибашьуаз афырхацәа рхаҿсахьақәа рцәыргара. Арҭ иуникалтәу акадрқәа реиқәыршәара ацәыргақәҵа аиҿкаараҿы уҳәа ацхыраара ҟанаҵеит амобилтә еимадара А-Мобаил. Шықәсык инаргәылагӡаны ҳара Екатерина Гьаргь-иԥҳа Бибиа ҳлывагыланы абри ацәыргақәҵа, афотоцәыргақәҵа аус адаҳулон. Даара иаҳгәаԥхеит аус аицура. Насгьы ари ацәыргақәҵа даара ҵак ду амоуп, избан акәзар, иахьа аҿар игылаз ирымоуп алшара ирбарц закәытә фырхаҵароу иаадырԥшыз Аԥсны жәлар, ари ҳәарада узыдгылаша акы акәын, бзиа иаҳбеит. Ас еиԥш иҟоу ацәыргақәҵа даара акраҵанакуеит. Иахьа зфотосахьақәа цәырго аибашьцәа реиҳараҩык ҭахахьеит, аха еиҵагылоу абиԥарақәа рзы ари гәаларшәагоуп, ҭоурых мырӡгоуп. Дарбанызаалак аԥсуа дахьыҟазаалакгьы изыҳәан иахьатәи амш даара аҵакы змоу мышныҳәан иҟоуп. Абра иахьа ицәыргақәҵоу аусумҭақәа даҽазнык ҳрыхәаԥшуа ҳҿаҳхыр, даҽазнык ҳанысуеит абри ихьанҭаз аамҭа амҩа. 27 цәыббрамза, 30 цәыббрамза арҭ арыцхәқәа аԥсуа жәлар рзыҳәаны наунагӡа ииааира мшны, ихақәиҭра мшны иаанхоит. Убри аҟынтәи уи азин ҳнаҭоит ҳара иахьа ҿыӷәӷәала адунеи ахьынӡанаӡааӡо зехьынџьара ҳабжьы ҭыганы, ҳхы еиҵыхны, егьырҭ ажәларқәа ҳрылагыланы ацәажәара. Акырӡа аҵанакуеит аԥсуа журналистцәа аибашьра ашықәсқәа раан есыҽнытәи амшынҵа имҩаԥыргоз. Уи ламысла, уи ҭакԥхықәрала, уи ҟазарыла, аибашьра иацыз ашәарҭарақәа зегьы ҳасаб рзуны, аха рмаҵура уалԥшьа нарыгӡон. Акырӡа аҵанакуеит абри аҭынха шәара иахьа шәшазыҟоу. Аиааира 30 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы еиҿкаау аибашьра ашықәсҩыра захьӡу ацәыргақәҵа раԥхьаӡа иаатит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны. Аиааира амш аҽнынӡа афотосахьақәа цәыргахоит егьырҭ еиуеиԥшым аҭыԥқәа рҿгьы. Лаура Қаԥшьԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәа ахақәиҭтәра амш аҽны иазгәарҭоит даҽа рыцхәкгьы, Аԥсны аҳәынҭқарра аҳазылхратә еилакы аԥҵара амш. Уи аҳаҭыр азы аҳазылхратә еилакы аҟны имҩаԥысит агәырӷьаратә усмҩаԥгатә. Аусзуҩцәа хҩык аҳәынҭқарра ахада иусԥҟа инақәыршәаны иранашьан агәышԥтәы дырга. Иара убас зусураҟны зҽалызкааз иранашьан амедалқәеи аҳаҭыртә шәҟәқәеи. Зыԥсҭазаара иалҵыз аԥсуа поетесса Инна Николаи-иԥҳа Аҳашба лгәалашәара иазкуп анаҩстәи анҵамҭа. Инна Аҳашба 2007 шықәса раахыс ахәыҷтәы журнал «Амцабз» аредактор хадас дыҟан. Лара аус ахьылуаз ауада ашә аартуп. Лҩызцәа ражәақәа рыла, Инна Аҳашба ааигәанӡа есымша аусура даауан, аха лымч амырхеит лцәа иалаз ачымазара бааԥсы. Максим Горки ихьӡ зху Аҟәатәи апедагогикатә институт афилологиатә факультет аҟны лҵара анахлыркәша ашьҭахь, Инна Аҳашба аус луан зны агазеҭ «Аԥсны Ҟаԥшь» акорреспондентс, ашәҟәҭыжьырҭа аредакторс, ажурнал «Алашара» аҟәша аиҳабыс. Дыҟан Дырмит Гәлиа ихьӡ зху алитература мемориалтә музеи адиректорс, Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла алитфонд аиҳабыс. Аха лара лыԥсҭазаара зегьы алитература иазкын, ажәа дазҟазан, лбызшәа цқьан. Ҳпоет хазына Инна Ҳашԥҳа дҳацәцеит. Макьана ара дыҟоуп, лыԥсы ара иҟоуп, аха лара дҳацәцеит. Лара аԥсуа бызшәа азыҳәан, аԥсуа литература азыҳәан, аԥсуа поезиа азыҳәан даараӡа иагәҭылсу, даараӡа иҵәатәы шьаҟоу поетуп. Инна Ҳашԥҳа даныхәыҷыз инаркны амца лыцран, убри лшьа амца шацраз, убри иахьанӡа иаалгеит. Лара лажәақәа аханатә инаркны даараӡа иссирыз, ихааз, иԥшӡаз ажәақәа лҳәон, урҭ ажәақәа мҵырԥаауан, иашәахон, даараӡа ирацәоуп. Инна лажәеинраалақәа ирылху ашәақәа даараӡа ирацәоуп иахьа. Лыжәлар дрылагылан, иахьгылаз дгылан, урҭ рхьыԥшымра дацын, риааира дацын, реибашьра дацын, рныҳәақәагьы дрыцын. Иахьеи уахеи дзызхәыцуаз, Аԥсны лахьынҵа анаҩсгьы лывараҿы игылаз, лҭаацәа роума, лҩызцәа роума, зегьы лара гәаҟрас илыман, зегьы лара дрызхәыцуан, зегьы лара дрышьҭан. Инна Ҳашба акьыԥхь ашҟа дцәырҵит раԥхьаӡа 1972 шықәса рзы. Лара лажәеинраалақәеи лочеркқәеи ркьыԥхьхьан алитературатә журналқәеи агазеҭқәеи рдаҟьақәа рҟны. Урҭ рхыԥхьаӡараҿ иҟан «Литературнаиа газета». Лышәҟәқәа акы мцакәаша ахьӡуп, акы хшәа-ӡшәа ахьӡуп, аҵыхәтәантәи иахьӡуп аԥсыраӡа. Убырҭ убасҟак имашәырӡам дара, амцакәаша убри амца илыцраз лара есымша дматанеиуан, лара есымша илҳәоз ус баша иҭацәыз ажәак лымҳәаӡеит. Убри иахьынӡалызҳәоз, убри аҩаӡараҿы днеиуан лара шьаҿа-шьаҿа, нас хшәа-ӡшәаҿы убасҟак еизакны, убасҟак еидкылан илҳәон ажәақәа, иџьоушьартә, аха убрагьы даанымгылаӡеит. Иара хшәа-ӡшәаҿы убыс иҟоуп лажәақәа, абри аԥсуа литератураҿы, аԥсуа поезиаҿы иҟамыз хырхарҭак ылылгеит лара, даныӷәӷәаха уаҩы дылмыхәо дыӷәӷәахеит, убасҟак дҳаракхеит. Абри аԥсуа бызшәа ҟазшьас иамоу абри ажәақәа еидҵаны ажәа ҿыцқәа рылымҵуеи, нас ахшыҩҵак ҿыц аԥырҵарц азыҳәан, Инна убри даараӡа ицәырылгеит, лара лҿы хырхарҭаны иҟан, убри налыгӡеит лара. Инна Никәала-иԥҳа Ҳашба ахәыҷтәы журнал «Амцабз» аредактор хадас аусура даналага инаркны, иара аҵаки асахьақәеи рҽырԥсахит. Иҟалеит еиҵбыратәи аклассқәа рҿы аҵара зҵоз акыр ирзааигәаны. Инна Ҳашба лҩымҭақәа еидызкылоз ашәҟәқәа ҭыҵхьан, лара лыԥсадгьыл дапатриотын, илҳәаз ҳәан, лажәа дахыԥомызт. Инна Ҳашба аԥсуа сахьаркыратә литература аҩаӡара ашьҭыхраҿы, мамзаргьы даҽа уск аҟны лылшамҭақәа рзы ҳамҭак аиура дазыԥшӡамызт. Илуаз, иҟалҵоз зегьы лгәаҵа аҟынтә иаауан. Убас ауп ргәалашәараҿ дшаанхо лара дыздыруази лҩызцәеи аус лыцызуази зегьы. Даур Инаԥшьба, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Убла хызкуа, дизаин ҷыдала иҩычоу, гьамала иҟаҵоу ауада ҭбааҭыцәқәа. Аҽырԥшӡаратә салон New Fantasy ахаҿеиԥш. Дарбан иззымдыруа абар шьҭа 14 шықәса аҽырбара еиҩаӡоу аҭыԥҳацәа ргәалаҟазаара хазырҭәаауа, ргәазыҳәара назыгӡо аҽырԥшӡарҭа New Fantasy. Ари асалон Аҟәа ақалақь аҩнуҵҟа аҭыԥ ҷыда ааннакылоит. Араҟа аҭааҩцәа ргәы иақәшәо аҟаҵаразы иманшәалоу аҭагылазаашьақәа рзаԥҵоуп. Иаагоуп аҳәаанырцәынтәи еиуеиԥшым ахархәагақәа. Иадыԥхьалоуп зус бзианы издыруа аҟазацәа. Зегьы ирдыруеит New Fantasy аҭыԥ ахьазалхыз, аха ирдыруама асалон аҽшарҭбааз, даҽа локациа ҿыцк шаиуз? Хымԥада уи атәы рдыруеит лассы-лассы иаҭаауа. New Fantasy аиҳабы Нана Нчабаӡе адныҳәаларақәеи ажәаԥхақәеи лыдылкылоит. Лыбзоурала New Fantasy ицәырҵуа аҿыцрақәа ирықәныҟәоит, адунеи аҿы аԥышәа змоу аҽырԥшӡарҭақәа ирыцклаԥшуеит. Этот праздник наш с вами общий. Я хочу поблагодарить каждого за ваш выбор, за веру в нас. Всё, что мы делаем, мы делаем в первую очередь для вас. Я уверена, что клиенты нашего салона чувствуют, ощущают нашу заботу, нашу любовь, весь наш трепет. Как всем известно, мы открываем двери в новый салон, расширяем свои границы. Этот день приурочили к нашему 14-летию. Абар иааит Нана лгәы хыҭ-хыҭуа дыззыԥшыз аамҭа. Лҭаацәеи лҩызцәеи дрылагыланы, лыҷкәыни лыԥҳаи иркыз ацаха ҟаԥшь лыԥшәмеи лареи иԥырҟеит. Асалон убла хнакуеит, адизаин ҷыда, ауада ҭбаа ҭыцәқәа, ара зегьы гьамала иҟаҵоуп. New Fantasy иаҭааиуа иҽырбо аҭыԥҳацәа рхыԥхьаӡара ахьырацәахаз иабзоурахеит ари асалон арҭбаара. Араҟа ҳара иҳамоуп фҩык ахцәы ҟаҵарҭа сқамқәа, иҵегь ҩба ахацәа ртәы ахцәы ҟаҵарҭа сқамқәа, иара убас ахацәа рзал хазы иҳамоуп. Иара убас иҳамоуп хԥа косметологиатә кабинетқәа, ашьапы ҟаҵарҭа ҭыԥ даараӡа иԥшӡоуп. Иара убас ҳаԥхьаҟа иаатуеит акабинет, ԥшьнапык, фнапык рыла ирласны апроцедурақәа рзыҟарҵарц азы раамҭа ркьаҿны, дара ирзыманшәалахарц, зегьы-зегьы ҳара ҳҭааҩцәа рзыҳәаноуп ибзианы изыҟалҵо ҳаиҳабы. Рафида ари асалон аҿы 16 шықәса аус луазар, Сариа Шьакаиаԥҳа ҩышықәсоуп. Ус шакәугьы, аҭыԥҳа лзы аколлектив ҭаацәак илзаҩызахеит. Раԥхьаӡа аус зуан ахцәы ҟаҵарҭаҿы, аха еилыскааит убри сара ишыстәым. Сара икылкааны сахәаԥшуан ари аҽырԥсарҭа рнапы злаку, даараӡа исҭахын ара аусура. Даараӡа иҭабуп сҳәоит абри аҩыза аколлектив сахьалахәу, даараӡа иҭабуп ҳәа ласҳәоит ҳаиҳабы Нана Анчабаӡе. Даараӡа исгәаԥхоит, исҳәо сҿашәом, убри аара иԥшӡоуп. Ирҳәо рҿашәомызт аҭааҩцәагьы. Я в полном восторге. Боже, я ахаю абсолютно в каждый угол. В каждом углу я вижу Нанину любовь, её душу и её старание. Ирыдысныҳәалоит иаадыртыз аҭыԥ, ари аҭыԥ Аԥсны иҟоуп ҳәа сҳәаӡом. Уаанӡагьы исгәаԥханы сныҟәон, уажә иаҳагьы гәахәарыла сныҟәоит. Сгәы изҳауеит абас еиԥш аус ианаҿу ирԥшӡаны, иеиҿкааны, избанзар асасцәагьы ҳзаауа игәарҭоит абри Аԥсны даара иԥшӡаны рус еиҿыркаауеит ҳәа. Араҟа иҳәатәуп New Fantasy адәқьан асалон ааигәара ишаадыртыз. Уажәшьҭа аҭыԥҳацәа аҽырԥшӡарҭа инаҩныҵны аҽырԥшӡаразы амаругақәа аархәар рылшоит. Ишдыру еиԥш, New Fantasy астудиагьы аартны ирымоуп. Уаҟа аспециалистцәа аҿарацәа иддырҵоит ахцәыҟаҵара, анапхыцҟаҵара уҳәа. Астудиагьы ауада ҭбаа асалон аҿы хазы иазалхуп. Сара исҭахуп ирацәаҩны иаҳзаарц аусура зҭаху зегьы, иацәымшәаларц, ҳара еснагь зегьы-зегьы ҳреигәырӷьоит, иаҳдыррақәа зегьы-зегьы рыцеиҩаҳшоит, зегьы-зегьы ҳрызгьамоуп. Аҭыԥан аныҳәатә гәалаҟазаара аԥҵоуп, ҳаамҭазтәи амузыка, ахҭыс иашьашәалоу адресс-код, аниматорцәа уҳәа узыршанхоз маҷмызт. New Fantasy 14 шықәса ахыҵра аҳаҭыри асалон ҿыц аартреи инамаданы архәмаррақәа еиҿкаан. Ҳамҭада аӡәгьы аҩныҟа дымцеит. Ҳаҭыр зқәу аҽырԥшӡарҭа аҭааҩцәа, асалон аус ауеит ишауц. Шәыццакы, шәыбла хызкуа аҭыԥ ҿыц, Воронов имҩаду 31 ахь. Сариа Кәарцхиаԥҳа, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, цәыббра 28 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиоуп, уахынла 15-20, ҽынла 24-29 градус ишоурахоит, амшын аӡы аҟәандара 25 градус ыҟоуп. Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы.